Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, Ida Dane krama Bali sane dahat wangiang titiang, ring galahe sane becik puniki titiang Nyoman Suwija saking Universitas PGRI Mahadewa Indonesia, jagi nglanturang peplajahan basa Bali puniki murid titiang saking India. Jagi matetegar ngraosang makudang-kudang lengkara basa Bali. Inggih, durusang, Dipes. Om Swastiastu. Nggih. Matur suksma, Bapak Suwija. Ida Dane, titiang Dipesh Raj, jagi mlajar mabasa Bali. Nenten, inggih. Titiang durung nunas, Bapak sampun ngajeng. Nah, titiang durung nunas, Bapak sampun ngajeng, gitu. Saya sudah makan, apakah Bapak sudah makan? Nah, untuk menyebut diri sendiri, krama Bali biasane nganggen kruna nunas. Padahal nunas niku artine ngidih, nggih. Jatine yen nganggen kruna ngajeng taler dados. Nggih, lanturang. Wenten kayun. Ampura Ibu, wenten jangan, titiang jagi ngumbas jangan. Nah, jangan basa halus saking kruna jukut. Ibu, wenten jangan, titiang jagi numbas. Durusang. Prasida tinggalin. Napike bapak titiange dados nyingakin ragane? Napike bapak titiange dados nyingakin ragane? Gitu, ya. Rauh saking. Titiang rauh saking Sibang Kaja. Nggih. Rauh saking. Nah, yadiastun titiang dados nganggen kruna rauh. Riantuk kruna rauh punika alus mider. Ida rauh, dane rauh, ipun rauh, bapan titiange rauh, dados. Nggih, durusang malih. Lunga mamargi. Titiang luas ka kampus, titiang mamargi ring taman. Nggih, luas. Luas nika basa halusne lunga, yening titiang, akeh anak ngambil luas. Nenten nganggen lunga. Nggih. Mriki, mrika. Mriki, mrika, nggih. Titiang mriki jagi mlajar basa Bali. Wusan mlajar titiang jagi mrika ka jeroan Bapak. Inggih, titiang mriki, ya, ke sini, jagi mlajah basa Bali, wusan mlajah, titiang jagi mrika, ke sini dan ke sana. Nggih, durus? Nggih. Jeroan jaba. Pemedake Pemedek, pemedek, nggih. Pemedeke sampun sami ka jeroan. Nggih. Sawusan muspa sami jagi ka jaba. Inggih. Pemedeke, pemedek nika anake sane pedek tangkil. Sampun ka jeroan, sawusan muspa janten jagi ka jaba, keluar. Nggih, nggih. Terus? Ngajeng nginum. Nggih. Titiang jagi ngajeng nasi. Ratu kayun nginum napi? Nah, I Ratu jagi mikayunan minum napi? Nginum, nggih, nginum. Nginem kruna andap, basa halusnyane nginum. Nggih, terus? Tumbas adol. Tumbas, nggih. Titiang jagi numbas susu. Nggih. Napike Ratu ngadol susu? Nah, Ratu ngadol. Ngadol nika menjual, numbas membeli. Panggargan taur. Panggargan wastra puniki mael. Nggih. Ampura, titiang nenten prasida naur. Inggih, panggargan wastra. Wastra nika kain kamen, punika mael, titiang nenten prasida jagi naur. Naur nika membayar. Nggih. Mael murah. Titiang nenten nyak numbas mael, dane ngadol murah. Nah, duaning titiang nenten nyak numbas mael, dane ngicenin utawi ngadol murah. Murah, pateh basa Indonesia, basa Bali. Nggih. Malih jinah. Ratu malih ngarasayang jinah. Ngarsayang. Ngarasayang. Ngarasayang nika artinya mengharapkan, ya, menghendaki, nggih. Jadi, terus? Tegep mangkin. Sarana upacarané sampun tegep. Nah, basa Bali sarana. Sarana. Nggih, saranan upacarané sampun tegep. Tegep. Tegep nika artinya lengkap. Nggih. Lanturané? Kalintang samian. Nah. Ampura titiang kalintang tambet. Nah, tambet nika belog. Titiang kalintang tambet, saya sangat bodoh. Nggih. Akéh kidik. Nggih. Semengan titiang polih WA akéh. Nah, semengan sampun polih WA akéh, nggih. Wenginé wantah akidik. Akidik nika sedikit. Ya. Pinih kirang. Titiang pinih alit. Titiang kirang pisan kacunduk sareng rerama. Inggih. Titiang pinih alit. Pinih nika paling. Saya terkecil. Saya jarang bertemu orang tua. Rerama itu istilah untuk orang tua bagi krama Bali. Nggih. Nggih. Telas kari. Inggih. Susun titiangé sampun telas. Toyané kari akéh. Inggih, susun titiangé sampun telas. Nggih, kari kantun akéh, akéh banyak, ya. Inggih. Doh nampek. Bapak titiangé jenek doh. Ibun titiangé nampek. Jenek tinggal. Doh nika jauh, nggih, nampek dekat. Nggih, becik ampun. Rahina wengi. Rahina tilem sareng sami muspa wengi. Nah, duk rahina tilem sareng akéh, sareng sami ngaturang pamuspan rahina wengi. Ya, nggih, terus ya. Semeng siang. Ya. Semengan titiang ring kampus, siangan titiang ring jeroan. Nggih, ring kampus, ring jeroan. Jeroan nika dalam artinya. Jeroan nika jeroan sira, jeroan nika rumah siapa, di dalam rumah. Nggih. Becik kaon. Nggih. Nginum susu becik. Nggih. Melanjaran kaon. Napi melanjaran? Merokok. Merokok. Meroko basa alusné melanjaran. Akéh nak ten uning niki. Di pes sampun uning. Nggih. Lurus. Ageng alit. Ageng alit, ya. Belin titiangé ageng, titiang alit. Nggih, belin titiangé ageng, titiang alitan. Saya lebih kecil. Yén alit, kecil saja. Yén alitan, lebih kecil. Nggih. Sampun durung. Nggih. Belin titiangé sampun maderbé pianak. Nggih. Titiang durung maderbé pianak. Inggih. Belin titiangé sampun maderbé. Ngudiang maderbé anggén duaning alus sor. Titiang maderbé, titiang durung maderbé pianak. Nénten nganggén oka. Yén anak triwangsa wau okan Ida. Ida madué oka, titiang maderbé pianak. Ya. Nggih. Menika? Sampun. Inggih. Matur suksma nggih. Nggih, matur suksma. Majeng. Parama Shanti. Om Shanti, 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 Om. Inggih, Ida dané sareng sami kadi asapunika, mugi-mugi mapikenoh. Titiang mapamit, puputang titiang malih pisan antuk Parama Shanti. Om Shanti, Shanti.